Merasa kesepian, ikan mola-mola ini jadi nggak mau makan. Mambo, nama ikan mola-mola tersebut tidak mau lagi makan ubur-ubur yang disediakan dan sering menggesek-gesekkan tubuhnya ke kaca akuarium. Sempat diduga sakit, ternyata ikan tersebut sebenarnya tengah merasa kesepian. Sebab, sejak penangkaran ditutup untuk renovasi selama 6 bulan, tidak ada lagi pengunjung yang mampir ke sana. Petugas akuarium mencoba menempelkan foto wajah manusia dan menggantungkan beberapa seragam di sisi kandang ikan untuk menciptakan ilusi pengunjung. Tampaknya solusi mereka berhasil, sebab mambo kembali bernafsu untuk makan dan terlihat lebih aktif. Berkaca dari peristiwa ini, manusia bukanlah satu-satunya makhluk hidup yang merasa kesepian. Hewan pun bisa demikian.